Mdru nguzilwa, définitif. Kuna udjo pare mdzadze. Bo mba, ewe, utsipare mbabaho, utsipare mdzadze waho, utsipare mdrumme, utsipare mdrumshe, utsihire mtru waho. Ya Allah, utsihire mtru, utsihire mtru, utsipare Mungu, ba hwamba kutsutsaha eza Mungu, utsipare mdzadze waho, uka ukudjekana haja naye, utsipare mdrumme, hwamba kutswandza mdrumme, utsipare mwana, hwamba kutsina haja, utsipare mdru, le kalima waruhusiwa, basi, nkodo mbali, basi, le kalima lilo, na mtsodo amba nkodo mbali, basi. وادعوا ثبورا كثيرا. Na mtsodo shemeza nkodo mbada zindji, ba ile kalima ndilo. Haya. Wado remwa nkodo, remwa nkodo, basi ndilo basi. Nkodo, wado remwa nkodo, haya, remwa basi. Ile kalima ndilo basi. Hayizo, iyo nde maana ili nredjei harimwa ye هل أتاك حديث الغاشية. Niredjei harimwa ye aya rakaya وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. Ila pvo kao wandru wanu wayi, ngwendo watrilwa harimwa mndro mhali, omndro wowo mhali tsena wo uvisa swafi. Niredjei yapvo nambe ukana, iyo nde maana pvoko le kalima la nkodo ilo, Muislamu kalamba. Iyo besho mndru nge harimwa adhabu wa kaburini mndru kalamba. Hauka mndru ngena twamaya ndjema pvo bangweni kiyama. Tsamba hata pvo bangweni kiyama mndru kamba randzi. Na pvala nkutsudje hondao mndru kalamba ilo. Iwa, memu pvo bangweni kiyama le djuwa ngilo kali. Mndru kadjamba nkodo. Ilo mndru kadji. Dje, ilo ndele kalima eka kapvatsi shuwa tsena mndru asa ngudjo harumwa jahannam. Ndo wandru wahe jahannam basi. Halafu eka duniani hufiwa. Hushemeza nkodo. Ah, e malaika. Ah? لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا. Weye hashemeza ila yeka mndru asa ngudjo mndroni. Sikiza! Ewe mndru yandja mndroni randzi duniani udje. Hari pvala hafiwa. Non, c'est pas vrai là. Subhanallah. Halafu hafiwa hashemeza nkodo. Ah, non. Hari wola ngena problème hatshemeza. Non. Hasa ngu demande zila zahe wandru mndroni direct. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا. Non, uyi katsina imani hata. Subhanallah. Uyi katsina imani hata. E malaika ngwashanga ngwahona mndru bizarre. Uyi katsina imani hata. Uyi katsura Mungu hata. Uyi katsina twamaya ha Mungu hata. Uyi katsi, subhanallah. Uyi katsina subira. Uyi katsina imani. Uyi katsina hata. Harenge le kalima la mwiso laho wandru wandjo mndroni watsoshuwa ngula pvo duniani. لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا. لا إله إلا الله. Fundi naredjei hula rakaya ba tsi répéter le kalima haku, j'ai déjà répété beaucoup plusieurs fois. Ili haina mndru pvanu yambe astaghfirullah. Ya partager vidéo pvwake mndru yaishiye. Yako hamba le kalima ilo yapveze yatubi yastaghfiru yambe astaghfirullah. Mnyezi Mungu risamihi ba ngaramba undrongo zindji ritso udjuwa. Mndru ngudjo hakufuru, pvatsina uka mndru hadjuwa uka pvala hakufuru. Mndru ngu asi, pvatsina uka hadjuwa ukana haasi. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. Ngarihutsaha usamaha urisamihi. Haina mndru naredjeze dua yinu 10 fois. Wakati yo nendeleye e darasa, uka ribakisha na minuti ntsashi, nipveze ntimizi ila tafsira he surwa, ili nimwelezeni ze bahati ne ze chance zahe surwa yinu. Ribakisha ndakika ntsashi, ngamwandzo mndru yambe ila dua, Mtrume yahamba, eka mndru hayamba, mndru samihilwe madhambi direct. Mtrume nde hamba, أستغفر الله العظيم، أستغفر الله الحي القيوم، أستغفر الله العظيم الحي القيوم وأتوب إليه. Mtrume nde hamba, eka hwambe dua yi mndru samihilwa direct. Haina mndru yambe dua yi. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Eka mndru adjihundru afanya nayi, mndru pveza amba le kalima ilo Mungu ye usamihi. Mtrume nde hamba, من قال, haina mndru yahamba, أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر له من ذنوبه. أو كما قال, ye usamihilwa e madhambi yahahe. Bismillah. Fundi, endelea, ashe ngamrépéto, eshelea tsuwahi ya capture, amredjezo. أستغفر الله العظيم. Ngodo djo utsanganye, أستغفر الله العظيم. Ngodo djo uziye, أستغفر الله العظيم. Ngodo udjuo, أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Amredjezo tsena, أستغفر الله العظيم. العظيم, ngiyo fataha ya adhima, utsabi adhimi, amba adhima. الله, ngiyo fataha. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Mfikiri bese hina mndru hasa hamba le kalima ilo. Mdjo unisamihi, apvasa ngamwendeleyo, ba ze minutes ngizo ntsashi, ripveze, ridjo wahi ritimizi, au ka ze minutes, il reste un peu de minutes, ritsidjo dépenser zila minutes, ritsidjo dépenser ula wakati, ritsidjo dépenser zila minutes, ritsidjo dépenser ula wakati, bo watukufu wa kheri, wa imani, wa djamalifu. Ngarendeleyao bo fundi, bismillah, ngarendeleyao. Mwenyezi Mungu arisamihi, emakalima mayi riyambao ritsodjuwa na oridjuwa. Mwenyezi Mungu arisamihi madhambi yahatru riyafanyao, ra oridjuwa, ra utsodjuwa, Mwenyezi Mungu arisamihi. Basi, eka redji pvala, sa roho harumwa le kalima lila wandru wa mndru na djudo hamba ze nkodo mbada iho, do shemeza nkodo nkodo iho, Mwenyezi Mungu arihifadhi. Yaridjaaliye ritsike wandru hama nda wawo udo shemeza nkodo mbada, Mwenyezi Mungu aritrembe pvoni, rende rado furahi redjibiwa, rihamba alhamdulillah, sha tsi ritiye mroni, rido shemeza nkodo mbada, ya Allah. اللهم أدخلنا الجنة. Mwenyezi Mungu ritiye mbepvoni, rikayo harumwa djudo hamba, الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Riuhimidiye bo Mwenyezi Mungu warinike mbepvo yinu, ngarishukuriyao, riuhimidiye. ولا تجعلنا من الذين يدخلون النار ويقولون يا ويلتنا ودعوا هنالك ثبورا. Utsiridjaaliye riko harumwa wadjoka undjiyo harumwa wo mndro, wado shemeza nkodo mbada oharimwa wo mndro wa jahannam. Watukufu, Mwenyezi Mungu ngwelezo, وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. Pvala mtsidiwaze hula raka ya ishelee. Wof, pvala mtsidiwaze, pvala ngatokandza ridju, e mtrume hafanya bo fundi bweshe kokola. Wada bwana ndzori djeri waswili, ishele mtsidiwaze. Ewa bwana fundi kudjadiwaza, ndjadiwaza. Pvala ngasi opvahanu pvoka uye surwa inu, e makoko wado djibwani, ukayona secret zindji, koko ule akosoma ye surwa inu uku wakati mtrume hadolila yeshemeza, yahamba, هل أتاك حديث, bahi mtrume nge pvo mlango dju hakantsi, ngudo amba, نعم أتاني الغاشية. Halafu ngarendelea uritimize surwa ritafsiri, ngeri redjei. Ye mtrume hafanya pvo yatimize koko lafanya. Ye koko la pvo yatimize eza djirindri, bo fundi. Akuda mwana ndzori waswili. Yewe koko la yatimize eza djirindri. Wakati ndjo hunikani zila secret za he surwa inu. Relewa, sha ngarendelea we tafsiri ritimize. Ni تصلى نارا حامية. Ngapvo wandru ikao ze surwa zahawo zitsoona moro mhali wende wapvisiwa. تسقى من عين. O wanadamu wawo, yaani ndeze surwa ya ndeze vumbulwa usha, wawo ndo wanadamu ndo wavumbulwa. تسقى من. Ngwadjo unosiwa, تسقى. Na mwishiya ndo تسقى, ze surwa ya ndo wandru wawo, تسقى من عين. Ngwadjo unosiwa, wasivwalwa madji wanywe. تسقى, wasonosiwa, من عين, harimwa mndro wa madji. Na isima sha madji, aniya, madji ya mndro, ya préparewa ho mndro uwo. Ngwanosiwawo madji ya mndro, من آنية. Izo siyo za mndro, na mabakuli ya mndro, yafanyiwa ho mndro. Ewe. تسقى من عين. Wanadamu wawo, wende mbiyo he duniya hata, wataabiha ze surwa zawo duniyani djumwa tso utuma duniya basi. Watumu duniya, she akhira kwadja ituma. Wafanya tu waenshi fête duniya, be akhira kwafanya nzuzuri, wazitrendeza hoho. تسقى من عين, watsonosiwa madji عين. Ha isima sha madji, na siyo za madji, na mabakuli ya madji, aniya ya mndro swafi. Haina madji wadjoka hunwa, le bakuli wilo la mndro. Subhanallah. Wo mndro uwo, ngautsingo rengwa, ufanyiwa wo mdumu. Yengodjoka uzingaradji, na uwo mndro. Sha ketsina ukarenge siyo yo udje, e siyo uyo aniya mndro. Yaani, imakaya ho mndro, ngatsungo rengwa ya fabriquewa ye siyo. Yarengwa fabriquewa ye aniya, ye ze midumu. Ye vera, iparge. Inu vera mndro, awo ndo mndro wa jahannama uwo. Ha, imndru kudjoka uzingaradje yani. Ai, badi apvo zinu ngo piya mndro. تسقى من عين آنية. Ewa, ha, zinu ngo pia mndro, mndroni zinu ngo pia mndro, kapvatsi itso tsi mndro. Ni pvanu kapvatsi mba vera ya shuma, shuma, shuma shala. Kapvatsi mba vera ya mdumu, mdumu dje. Ani normal, hunu zinu ngo pia mndro. Mndro, mndro, zinu ngo pia, kapvatsi mba ndrongo itso tsi mndro. Ewa, ha, ze siyo mndro, ye midumu mndro, ze sahani mndro. Ewa, ye masutu mndro, zinu ngo pia mndro, ngwele baraka. Subhanallah, تسقى من عين آنية. Ye madji yala, ilazimu midumu ya mndro, itilwa harimwa indri tsena. Ye madji wayo tsena, Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, harimwa sura indrwadji, idjo mtafsiri pvanu, harimwa suratu Muhammad, autre sura, suratu Muhammad, Mwenyezi Mungu hamba, وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Hamba, ye madji wadjo ka hunwa, yo aya indrwadji suratu Muhammad, itafsiri yo pvanu, uka ye pvanu ezi, ye midumu yinu neze siyo ngetilwao madji ya hindri, sura indrwadji yamba, وسقوا ماء حميما. Ngwadjo unosiwa madji ya mndro tsena. Ewa, hamima, madji ya mndro. فقطع أمعاءهم, ye madji yawo, ngayadjo pasuwa ye mba. Ya unguwe ye marumbo. Ha? Yatso katakata ni mba, ye madji ya mndro. Ngatsungo unguwa ni mba ndolo mbali. Ye ndjia ngatsungo unguwa. Ngatsungo bali ye mahankayi. Koyo madji ya mndro. Ye utsi madji ya holesiwa mndro. Non, amba ماء حميما. Tsi madji ya moro, yo différence mtru apihi madji ya moro na madji ya moro, yo différence. Sisi duniani risinwa madji ya moro. Ila madji ya moro, ushofe madji yana moro. Utsiniholele madji ya moro yao, yala madji ya moro. Be iho madji ya mndro, madji moro. Tsi madji ya moro, madji moro. Vavo ho kartsola ngwa madji ya moro, madji moro. Imana wo mndro uwo, nga utahaniwao wo mndro, wo ushofeo. Halafu mndro wo washofe nga utowao ye djifiri ya ho mndro ula. Ndo mndro uwo. Wo mndro wo ushofeo, halafu ye djifiri ya ho mndro ula nge itowao, ifanye madji. Sha ya utsi madji ndo yarengwa mahala. Ndo mndro uwo wo ushofeo, brrr, halafu ido towa wana madji wala wa ho mndro wa jahannama, wo upvisao, udo towa ndrini ile. Na hindrini, neze ngozi za ho wandru wa mndro ni pvo zipvao. Yo nde Kur'ani nde hamba tsena harimwa Kur'ani. Subhanallah al-azim. من صديد. ويسقى, harimwa sura ndrwadji ila suratu Ibrahim. ويسقى من ماء صديد. Ye swadidi shinu ndi, swadid, yani, nde ze ngozi zinu, za ho wandru wa mndroni, ze ngozi, ne nyama, swadid. Nge nde ngozi inu, ika mndru ngwapvisiwa, wo mndro ngupvisao, halafu ye ngozi nge tsunihao. Halafu ye ngozi ile itsunihao ho mndro, nde yambwao swadid. Ngerengwao itsanganyiwa, itilwa harimwa ze siyo za mndro zile. Pvanu zinu ngo pia ngatsungo nda mndro, kapvatsi mba hindru indrwadji, yo mndro, mndro, mndro. Ah, ngwapvisiwa we nga mkozo. Ama mndru upvo mtru asiva ye ngozi nge tsunihao. Ye, ye, ngozi isishuka, tulia ba yo, yo ngiyo na hazi yao. Ye, ngozi isishuka pvanu, ye, nisikodza, tulia ba yo nge undjiliwao. Havi, ili unwe. I, nisino ngozi inu pvanu ya moro ini. Tulia. ويسقوا، يعني، ماء حميما فقطع أمعاءهم. يسقون من ماء صديد. لا يكاد يسيغه. Aya ndrwadji yamba ukana hula suratu Ibrahim izo wa, لا يكاد يسيغه. Ye madji yao katswandza dzube. Yo nde problème. لا يكاد يسيغه. ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت. Yo aya ndrwadji tafsiri ya pvanu Mwenyezi Mungu hamba, لا يكاد يسيغه. Ye madji yale kastsaha yashuka. Dje, yo, yatsobaki pvanu ndjao, ye madji ya mndro yala. Ika mndru anusuwe madji ya mndro yao, yabali ye ngozi na izo pia, yawasuli pvanu, لا يكاد, katswandza dzube ngatsungo baki pvanu ndjao. Yabaki pvanu ndjao, pvanu na pvanu, yadjaya pvanu mndro uwo. Mwenyezi Mungu nde hamba, لا يكاد يسيغه. ويأتيه الموت. Mwenyezi Mungu hamba, ye mauti ngedjiliyao mndru, من كل مكان. Haina kote, وما هو بميت, na ika djafa. Ye situation yaliyo, nge hama ngufo, ngushemezo. Yafe ili ya repose. Ngwambo, namnitimizi nife. Nde namna liyo, ويأتيه الموت من كل مكان. Ye namna ya sufreo, ye mauti imzingize, ngutamani yafe. Ngwambo, namnitimizi, namniuwe nife, ili ni repose mna segondi tsena, nge mridi mnidjusi. Ngwandzo ya ulwa yafe, saa ndzima ili yadjorudi tsena, ya repose mna 1 minute, yadjorudi ya, yatilwa roho tsena, yadiso amvidiwa tsena. وما هو بميت, na ika djafa, ila nde namna madji ya mndro yatsobaki pvanu ndjao, undja. Odo na mndru yakalwa shiba, tsudjo kamnelewao. Ili mndru elewe ndre aya yinu. Ukabo fundjelewa. Madji ya moro ya ungadjo ya kole pvanu ndjao ntsingo djuka tsudzuba. Yapvo yo punition. Ayi. Yo punition ndziro. Madji ya mndro. Na ngozi za wola za mndro. Zibalwa zidje zikole pvanu ndjao. Yo punition ndziro. Eka utsokalwa ni shiba, mtsomwambia, mna shiba mtiti, mna shiba, miba tu. Ngolo mfi, ye shiba shikala pvandza warimwe nkomiyo, ila mna ukoka. Uko urema ya ho hanwa. Urede tsikalo. Shiba. Ola mna shiba mtiti. Ya ukaya pvandza bo nkomiyo dju. Hakaya pvanu katsudjo ro. Imagine mna ukoka. Ye nkomiyo zimbi. Eka kutsuambilwe mwana harenge mna mapesa hali ikole pvanu. Katsudjo ulamba hindru. Katsudjo unwa madji. Katsudjo urespect. Nambi, eka utsondja mbe ndro pvanu ikole pvanu iharoroha. E mwana haho katsorenga mna 10 euros. Amna 1 euro. Au mna 5 centimes. Mna 50 centimes. Hatsorenga ngutsaho wote hali ikole pvanu. Nambiye namna mwana haho akokaya. Mpaka ndo lapitali. Ende yatilwa zintru. Itolwa. E mwana nge mngufo, harende, hatsondja mna pièce pvanu, indja pvanu nkomiyo izinga. Tso imagine namna mndru akoka. Mtsomuzisani nyinyi namna mbiza kweli. Ye djomba, ye utswele waka yo punition. Ya ile wenda nambi. Hundja mna pièce pvanu habaki katsoro. Ewe ukaje. E mwana. Hauka hula hundja shiba pvanu. Ewe ukaje. Hau hutsokalwa. Même ngolo maele. Hukalwa pvandzawo. E maele ya kantsi pvanu. E namna ukoshe meza. Hukalwa. Kutsudjo urespire. Kutsudjo uramfia. Wandru, ye matso ya unkudi. Hahandi soro ha matso. Ila mba maele ya ukole pvanu. Ya haro dzuba. Ketsuroha, ketsudzuba. Yo maele. Namna ukoka. Imagine ye jahannam. Madji ya mndro, ya bala uvundo, na damu yahe mwanadamu, yadja yakole pvanu. Mwenyezi Mungu yamba, لا يكاد يسيغه. Katsutsaha yadzube pvontsi. Ye madji ya mndro yala tsobaki pvandza. Katsutsaha yaseho mbani, katsutsaha rohe. Imagine torture bo mze. E namna mndro wadjoka ushemeza. Imagine. Quelle torture. Jahannam. Idje ikole pvandzawo, harumwa nkomiyo. Bofu, yo massacre. Mwenyezi Mungu narihifadhwi no mndru adjele rindje mbepvoni, narambe amina. اللهم أدخلنا الجنة. Quel massacre. Yabule madji yadzube, non. لا يكاد يسيغه. Yarentsi yapvo rantsi. Yatsonesa utungu wa duniani hata, basi, yatsobaki pvale bo nkomiyo dju pvale. Subhanallah. Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Haizo, namredjeo harimwa ila sura, Mwenyezi Mungu ngurambiyo ukana. تسقى من عين آنية. Ngwadjo unosiwa ye madji yawo ya mroni yawo من عين آنية. Hasiyo na midumu na makopo ya mro. Ye madji yawo dje bo fundi. Rahani djatimize aya yadunga pvanu. Mengoni mwe danger. Ye madji yadjo kodotilwa tsena harimwa ye midumu ya mro inu. Neze siyo za mro zinu, wandru wanikiwa. Ngapvo madji yambwao ghautwa, tsiparo yavumbwa harimwa hadisi pvanu. Ghautwa. E maswahaba washangaya, wuzisa Mtrume, e ghautwa isho ndri bo Mtrume? Mtrume, الغوطة نهر تجري من فروج المومسات، أو كما قال، ريحها منتن. أهل النار يشربونه. Mengoni mwe madji, parmi ye madji yadjo kotolwa mwe midumu inu, yavumbulwa harimwa هل أتاك. Ewa. Bofu. Ipvanu wapvaha. Subhanallah. Parmi yahe madji yadjo kotolwa harimwa ye midumu yavumbulwa harimwa هل أتاك, inu ambao من عين آنية. Parmi yahe madji yawo. Madji yambwao ghautwa. Ye ghautwa ndri? Ndo wanawashe mabandi. Wanawashe masusu mabandi. Ukwadjakandza dini. Namtubiye, namrilawe. Namstaghfiru, namrilawe. Kamdjarafanya za Mungu, namrilawe. Nariswa itowe swadaka risaidiye dini, yotsafira hatru. Misihiri ngariwahao, namrilawe. Yenye karidjaratume akhira, tsi yamfira hao. Tsi msihiri, tsi madrasa, tsi mali zahao batani na uvayando, basi. Tsiye bote na nkame ndjema, basi. Imali yahao bote ndjema na nkame ndjema na dhahabu, wadone swa wandru kaundru wadone dhahabu. Haula ngena dhahabu, hayiho dahoni, haula ye uva dhahabu, le wava dhahabu, le wava gauni djeu, le wava bulwe. Basi, wangamize maesha yahao, neze mali zahao dunia, yewe kamdjara Mungu, kamdjara shauri, kwatsina haja. Basi wanawashe mabandi, wadjitowa hayani, watsuka ura Mungu, watsuka ura wanadamu, watsuka uona haya, wokwado hura, watswenda fanya zina public, wokwado ura wandru. Hawadjihuzo ndziani, tsi ndo karingwa bwanda ya wadjisitiri. No, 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 no. Wambwa baghiyat. Wokwado fanya zina ha secret, ukabala ha bwanda ya secret. No, no. Wokwado deya wandru secret, wotso pvenu ha uko ono haya. Mumisat, ndo wanawashe masusu woko kwari mndru. Kwatsina haja na Mungu, wala tauba, wala istighfaru, wala wayifundiye, we kudaza. Imi ngamina haja naye. Ndo wandru ndo wanawashe woko. Udjuwa na wasubuti, ndrongo za udeye dini, za uyenga idini, za uyenga wandru wa dini, wo wasubuti wanawashe wa. Ewe ngodo fundi bure, ipvanu haurende. E, mi tsimwandza, mi tsimwandza, vantara, ipvanu haurende. Aya, tshi, tshi, tshi. Kudja rashile darasa, na mnilawe, nise darasa. Pvapvi ndjamdja kundjo shile darasa. Bo mwanamshe kudja wadosa. Ishi mratsini ndraji. Hunu ngasi harimwa liberté.